depan nih. Ada kayu timbang. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah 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 la haula wala quwwata. Oh, wih parah. Ih, Tengoklah. habis betumbangan semua. Tuh. Wih, ya Allah. Apa berita nih? Habis gerobak ada betumbangan. Seng. Jangan kata hati. Min, takut tumbang Min, bukan Madam Sultan Min, itu layang Min.